Chung ah suang a hung phu chu keima bialtu Pastor Ngulneipau hin Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min in zia thân suang chu ka hung hong ta hi. A simna hung nei ing ka. Zia simna ka hung nei zaw tak leh nang un la hung kâp pat hi. Ka it ma mau, Late Pa C.H. Siakkholian Vaiphei, pian kum 1957, thi ni tarik 14, tha 2, kum 2009. Cha nei zat pawsal pasagi, numei pagup. Ka hepinau lunggil in la châm zing ah ko kit ka nuam ui, i sung kim lai ni uh. Chawldam mai ta'n, i kimu kit kâl un, hepina chun tawp ni a nei puai. Kâla bung 3 châng 22. Date 23, a tha tha 4, kum 2019, phuttu insung mite. Hi tu'hin meithal kâp dingte chun a ban a hung kâp intin, zia chun amau'n a kâp suak zaw tak leh ken pauchapna hung nei ing ka tin. Zia chun in lam ah chia ding hiu. Ahile tuni phat hi tik chan kigen kha talo, ka pupa hi tuni kihonthâkna hung nei ka tiu in. Hile ka mitthi suk. Ama bawk chu kum sawt tak kigeldok lo, tuni ama kichai ni ahi. Ahile, a tute a chate'n a thâknau hi ama le thasiat da la, ama le dam tak kichawl intin, a tute a chate le dam tak ah ka um theina ding un tuni thâng kau e. A ban ban a chia tan, a ban ban. A ban ban chia ta boi. Gen ta, gen ta, gen ta. A ban, a ban, one, two, three lang ti. Gen ta, gen ta, gen ta. Thu kisak mai. Ka nau, Siakkholi, Hausik, Siakkholi. Lamzawn in, zuan tang, lamzawn. La siampa Pathian, zuan tung tei tei. Zia na ah chun u le nau suapi sanggam in subuai kim in, a u a nau, a tu a cha, mi hi a hi ka um. Nangma Siakkholi, la lupna hi mun lang hi, mun chung hile, la u la nau, la tu la cha mi hi a le, nangma nung la ma leh phula thei tampi ka um hi, ti he zing lang. Tuni la la doi a sau in insung mite, la thâkna'n chanu leh zite chate haw zosia'n la hung thâknau hi a la ngai u. Thau o, thau in. Thau o, thau in.